Ha kotorni Montri Bokhorok Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah no logio twlangwi Vice President achukthaini bagwi nomination yapharkha NDA ni candidate CP Radhakrishnan. Nomination yapharmani paithak salmari wngkha 21st August. Phainai 9 September salmario naharjaknai haktorni Vice President achukthaini chongbari. Nomination yapharmani paithak salmari wngkha 21st August salmari. Swrangsalo haktorni Montri Bokhorok Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah no khobwi ruling party ni kuchuk ojomarokno logio twlangwi Vice President achukthaini bagwi nomination yapharkha NDA ni candidate CV Radhakrishnan. CV Radhakrishnan wngkha Maharashtra hasteni tabukni Governor. National Democratic Alliance ni bwkhaktwi Vice President achukthaini bagwi CV Radhakrishnan ni mung tisajakmani. South India ni o chakra thwngkwrwng Maharashtra hasteni tabukni Governor CP Radhakrishnan no Vice President khwlainani bagwi yapri khaksa swkangwi himjak NDA. Swrangsalo abohai kaisa mukphlik mangpilino nugwi mankha haktorni lukurok. तो एनडीए उम्मीदवार सीपी राधाकृष्णन का नामांकन, 20 प्रस्तावक, 20 समर्थक उपराष्ट्रपति पद के लिए ये नामांकन वो भरने गए हैं, जहां पर प्रधानमंत्री उनके प्रस्तावक के तौर पर हैं। एनडीए के वरिष्ठ नेता भी यहां पर शामिल हैं। नामांकन के लिए चार सेटों की ज़रूरत, जिसमें पहला सेट जो है उसमें मुख्य प्रस्तावक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, दूसरे सेट के मुख्य प्रस्तावक रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, जिन्हें आप वहां पर देख रहे हैं बैठे हुए। इसके साथ ही तीसरे सेट के मुख्य प्रस्तावक गृह मंत्री अमित शाह और चौथे सेट के मुख्य प्रस्तावक केंद्रीय मंत्री ललन सिंह हैं। इस तरह इस पूरे नामांकन प्रक्रिया को अंजाम दिया जा रहा है। और जब सीपी राधाकृष्णन का नाम सामने आया था तो एनडीए के तमाम दलों की तरफ से उनका दिल खोल के स्वागत किया गया। एनडीए का शक्ति प्रदर्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पर वरिष्ठ नेता यहाँ पर मौजूद हैं, जहाँ पर उपराष्ट्रपति पद के लिए नामांकन दाखिल कर रहे हैं सीपी राधाकृष्णन। 1998 में कोयम्बटूर से सांसद बने हैं। 2004 अध्यक्ष तमिलनाडु बीजेपी। और ये जो नामांकन प्रक्रिया है वो लगभग संपन्न होती हुई। 2020 केरल में बीजेपी के प्रभारी सीपी राधाकृष्णन और आखिरकार ये ऐतिहासिक पल जहां नामांकन दाखिल कर दिया गया। पहले सेट के प्रस्तावक थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ये नामांकन की प्रक्रिया संपन्न हुई। Nangkha hwnkhe phainai 9 September salmario naharjaknai haktorni Vice President achukthaini bagwi chongbari. Phiyaba contest khlainai tei kebo kwrwi hinkhe chongbari khlaiwino CP Radhakrishnan no kwplai hwnwi saklaijaknai. Chongbari wngthung wngya thung, NDA ni chonghorjak candidate CP Radhakrishnan no haktorni Vice President wngnani thangwi tongo, abo tei khuk pherwi sanani nangliya. Bureau Report, Chini Khorang.